Nabi neupeugah, "Asyaddu a'daukum nafsukum." Musuh terbesar dalam hidupmu adalah nafsu amarah yang tidak pernah setia, yang tidak pernah mendukung perbuatan baikmu. Nyan keuh nyan musoh nyan. Nyan nyang geuyue prang uroe-uroe malam. Kan geuyue pake ngon ureueng. Reuloh hubungan di dunia, anco hubungan akhirat. Gèt hubungan dunia, maka akan baik hubungan akhirat. Silaturahmi nyang geutanyoe bina uroe nyoe, jangan sampai menghancurkan silaturahmi geutanyoe pribadi dengan Allah Taala. Bak tapeutimang syedara lam dunia, beungéh Allah Taala keu geutanyoe, hana payah meusyedara tadi. Hana payah meusaudara, artinya hana payah tapeugèt silaturahmi yang bertentangan perbuatan dengan kalimat rahmi. Rahmi nyan gaséh sayang makna jih. Gaséh sayang na bak ata nyang neugalak lé Allah. Bèk lé geutanyoe tajak peugèt persaudaraan, tajak peugèt silaturahmi, yang dalam silaturahmi nyan menghadirkan kemaksiatan, itu salah. Berarti nyoe tacicok bak kalimat nyoe lé, yang penting lé geutanyoe bèk na khusumah. Peugèt hubungan baik antar sesama bandum. Karena dalam donya nyoe tanyoe hana permusuhan teuh. Antara droe ngon lôn, lôn hana musoh ngon droeneuh. Musoh lôn kon droeneuh. Musoh droeneuh juga kon lôn. Sawa cit, musoh droeneuh adalah droeneuh sendiri, musoh lôn adalah lôn sendiri. Nabi neupeugah, "Asyaddu a'daukum nafsukum." Musuh terbesar dalam hidupmu adalah nafsu amarah yang tidak pernah setia, yang tidak pernah mendukung perbuatan baikmu. Nyan keuh nyan musoh nyan. Nyan nyang geuyue prang uroe-uroe malam. Kan geuyue pake ngon ureueng. Tameupake sabe-sabe Islam. Tameucaci-caci maki sabe-sabe Islam. Tameubungéh-bungéh sabe-sabe Islam teuh. Nyoe hana peugah adoe ma, adoe ayah, aneuk keumuen ma, aneuk keumuen yah. Hana jak peugah hubungan darah. Nyang tapeugah lé geutanyoe hubungan persaudaraan nyang Allah Taala peuna. Mukmin ikhwah. Sesungguhnya manusia yang beriman, semuanya di mana pun kamu berada, kamu adalah bersaudara. Dengan persaudaraan, watèe geutanyoe ka taanggap jih saudara tanyoe, tanyoe saudara jih, maka yang namanya persaudaraan pasti ada saling membutuhkan. Lé gurèe geutanyoe geupeugöt dayah nyoe. Seubeutôi jih peue geujak mita hék, lôn teupeue ngon. Ha, lôn teupeue peujuangan phon na. Sering neupeugah nyoe kiban cara lom neukeujak aju ilèe. Ha, neujak aju ilèe ubé ék, man hék that-that bah beuhék. Kiban tapeugöt memang udép dalam donya nyoe peujuangan. Dan geutanyoe ureueng dayah nyoe ka biasa hék. Meunyoe peureulèe lé geutanyoe beusukses udép, peuhék droe lam donya nyoe. Jameun na neupeugah lé Kiai Haji Zainuddin MZ, pidato beureujeih, pidato thon-thon 98. Ataupun pidato thon-thon 96, 97. Watèe nyan lah. Ha, TV gohlom le that warna, mantong na warna itam putéh. Mantong deungoe ceuramah bak kaset, bak tip. Beliau neupeugah, watèe nyan neupeugah haba, neudakwah, neubri pencerahan kepada generasi-generasi aneuk-aneuk miet dayah nyang na di Pulau Jawa. Meunyoe hana salah lôn watèe nyan, hai na alamat inan bak beurita nyan, beliau sedang menasehati santri nyang na di dayah Sidogiri. Ureueng watèe nyan, ureueng jak beuet bak watèe nyan di Jawa, peue teuma neupeugah lé geuh nyan. Sebenarnya, ha, geubuka peungalaman, kiban cara beu-ék taduek i dayah dan beu-ék tasaba. Kiban cara geutanyoe nyang ka tajak jok aneuk teuh beumalem, beujaya, beu-ék dipeubangga agama Allah. Sabab watèe ka bangga agama, ka ék tapeuseulamat agama, nyan seulamat bandum, sidroe mantong jeuet. Dari aneuk geutanyoe nyan sidroe nyang jeuet beujeuet, nyang laén tayue dukong jih. Tacok aneuk saboh tajak jok beuet, aneuk miet laén, aneuk tanyoe nyang laén hana tajok bak beuet, tapi tadidik jih keu ureueng mita péng. Watèe iwoe awak nyang i dayah, beujeuet ipeugöt dayah ramé-ramé. Nyang jak sikula, jak aju sikula, jak aju sikula, sikula nyang meuikat ngon bantuan. Ha, bèk jak sikula bagian teumuléh-teumuléh tok nyan hana péng. Ha, jak sikula meuseue teukeudi pakat pula ureueng kuat nyan hana payah jak sikula meunurot droe. Ha, hai buet pula ureueng phon tamita bijéh na i pasai nyan, tatiek lam paya nyan, timoh ju singoh beungoh. Ha, hai nyang peunteng-peunteng meunyoe ka ileumèe, hai hana masalah. Ka meunan. Ha, óh lheueh nyan nyang meukat-meukat, tamita modal tapeumeukat jih. Meusigoe jih tapeugah. Iwoe jih i dayah meulimong blaih thon nyang woe i dayah, maka ramé-ramé ipeugöt lembaga nyan. Ha, lembaga ngat meusambong ileumèe nyan ureueng-ureueng syiek bangga. Kheun Teungku Zainuddin MZ. Geutanyoe dalam pesantren, tapajoh bu na meutan, biasa. Karena kan geutanyoe tok igoe pih lagèe nyan. Pajoh bu i dayah ngon ureueng phon, memang makanan geutanyoe nyan, pajoh bu ngon sarimi. Nyang ka mangat that, meunan-meunan lah neupeugah. Teukeudi meunyoe na ureueng ibi bu keu geutanyoe ngon ureueng phon, tanyoe han teukeujot teuh. Pakon? Memang biasa. Biasa ngon ureueng phon. Ha, lagèe kaméng tabi naleueng, biasa dai mita keudroe nyan cit. Man sigoe-goe meurumpok kulét boh panah, ibeudôh dong ibeujôh. Nyan rahmat Allah, pèh tamah lom. Tanyoe ureueng pesantren taéh i balè, memang inan mangat bak tameuleupie-leupie teungeut ju. Éh lam seumeujid, memang uroe-uroe malam tanyoe mangat taéh lam seumeujid, meunyoe na masjid teuh. Ureueng nyang ka biasa geuéh dalam pesantren, nyan pat nyang geuéh gobnyan mangat. Pakon bak geuéh mangat? Ka teubiasa. Mangat nyoe bak biasa. Kon bak trép-trép sigoe. Kon bak ata nyang hana bak geutanyoe. Biasa ngon geutanyoe dan seuréng bak geutanyoe, lagèe nyan keuhidupan, nyan mangat. Tapi meunyoe andai kata hana bak geutanyoe, beumangat that nyan han mangat. Toh contoh, ureueng gasien geujak bak rumoh ureueng kaya, nyan hana geuteupat mangat pat mangat nyan. Na ureueng kobra gasien ka tuha gohlom, macik-macik geubeudôh geujak bak tucoe geuh nyang cukup kaya. Buka pintoe rumoh, payah peuduek aneuk jaroe. Hana lé aneuk gunci. Buka pintoe ngon sidik jari, nyan dari pintoe rot phon geumpép-pép han geujak lé, entang meunte geupeugah. Ha, nyan han kabi tabang ka peugah laju. Sabab nyang jeuet aneuk gunci droe sagai, aneuk gunci ureueng po rumoh. Peuduek sidik jari na. Elit that ka lawét nyoe. Lam donya meunan, uroe kiamat brat lom. Uroe kiamat nyan ka ngon sidik jari, peudeuh igoe. Ha, peudeuh igoe teuhah ju pintoe. Ayo, ha.